ezi ndibona sebezoyisile. Ndabuza ancedwe intoni ukuze bazoyise zizibini. Athini ophendulayo? Athi kungaye obetheni obefile owayefela thina. Babona Nkosi yam ndebalilapha nje kungoba ndibone ntoni inyathelo lakhe livela phi ebomini. Babe sebesenza ntoni? Bahamba emkhondweni wakhe. Funeka sihambe emkhondweni kaYesu, singahambi emkhondweni wabantu, ngoba abantu bazasindisa ukuze bagqiba bathi bafunde ezulwini. Thikile siyogqibela makadunyise umkhokeli ngaloo mzekelo wakhe, ungasweleki umlandeli wasemkhondweni wakhe.